Os yw pethau'n mynd o chwith, nid dyma'r ffordd orau o ymdrin â phroblem. Noswaith croeso cynnes. Ia, Davies yw'r enw. Dwi wedi trefnu aros am 2 noswaith. Dyw'r manylion ddim gyda fi, ond ffones i gyda wedon nhw fydda fe ddim yn broblem. Right. Oes problem i gael yma? Wel, oedd ddim yn gallu ffeindio'ch manylion chi. O, yn tales i gyda credit card. Chymod y manylion? Na, fi ddim yn siŵr i fod yn onest. Y peth yw, sir, mae'r gwestiwn llawn heno. Odi, fi'n gwybod na pam ffones i. O, right, gwrandwch. Fi wedi trefnu aros ma am 2 noswaith. Nes i yn 2 mis nôl. Fi wedi talu campins ar y credit card, a fi'n gwybod bod y manylion ddim gyda fi, ond fi wedi ffono i wneud yn siŵr byddai'n ddim yn digwydd. Wel, y peth yw, sir, mae'r gwestiwn llawn heno, os dim byd allai'r helpu chi gyda. Allwch chi ôl y manager, allai bydd hwnna'n helpu. Allai weld y manager, please. Os oes yna broblem, ac mi fydd yna lawer ohonyn nhw, ceisiwch edrych arni o safbwynt y person arall. Sut fyddech chi'n teimlo yn yr un sefyllfa? Wrth ddweud mae'n flin geni, neu dwi'n deall sut ych chi'n teimlo, neu beth allai'n neud i helpu, maen nhw'n gweld yn syth eich bod chi'n cydymdeimlo. Ac mae hefyd yn rhoi amser i chi weld sut y gallech chi ddatrys y broblem. Noswaith croeso cynnes. Helo, Davies yw'r enw. Dwi wedi trefnu aros am 2 noswaith. Dyw'r manylion ddim gyda fi, ond ffones i gyda, wedon nhw fydda fe ddim yn broblem. Right, oce. Gad fi edrych fan hyn. Na, dwi ddim yn gallu ffeindio'ch manylion chi. Beth oedd yr enw eto, sir? Davies, John Davies. Ddylai fe ddim fod yn broblem. Tanes i campint ar credit card. O, reit, oce, diolch. Nawr, na, dwi ddim yn gallu ffeindio'ch manylion chi ar y sgrin. Sgysodwch chi am 2 funud, a fi edrych i weld y reolwr i weld beth mae fi'n gweud. Rwch eich pethau lawr fan hyn, a licech chi drink wrth i chi aros. Ie, lyflu. Iawn, da fi annafu anfon rhywun draw i helpu. Reit, gad fi edrych trwy cwpl o bethau fan hyn. Oes problem yma? Wel, mae rhywbeth od wedi digwydd. Ni wedi colli'ch manylion chi, ond gan eich bod chi wedi talu ar gadw'n credit, dylid fod ni'n oce. Chi moyn credit card? O, sgwelwch yna, diolch yn fawr iawn i chi. Reit, mae blin dy fi am hyn, sir, ond fe fyddwn ni'n sortio'r broblem. Oce, diolch. Unwaith i chi ddelio neu ddatrys problem, gobeithio fydd e ddim yn digwydd eto, ond mi fydd gennych chi fwy o wybodaeth a phrofiad ynglŷn â sut i ddelio gyda'r broblem. Ond yn bwysica oll, mi fydd yr ymwelydd yn gadael yn gwenu yn hytrach nag yn grac. Mae'n bwysig gwrando'n ofalus, cydymdeimlo, trin yr ymwelydd yn ofalus a chwrtais, gwneud popeth allwch chi i geisio datrys y broblem, ac yn ola, gwedwch wrthyn nhw beth sy'n digwydd a beth i chi yn ceisio i'w wneud.